Aguwe mlume yangu. Zuali nina swali. Awe kusaka kwa mchekulu wako uwe ulimwenecho. Aluna ule matumizi gake sukumpelao kwa wakati. Ukumwagana mchekulu wako ena mwenda wa kugati mswanu. Sumanyelea mbabei yake. Agwe kuopola. Hono sukugula mienda miswanu na kumpela mchekulu wako. Ase chilibao bajeti yetu ya kung'oa jimbi chikumpunguziza mchekulu wako. Ungakwagana ino ili mugati wako lazima umanye kwamba mahanze iyo mlume yangu. Allah! Wanimania Allah!